Үтүө күнүнэн Сунтаар сонуннарын телеграм-ханаалын көрөөччүлэрэ. Бүгүн сарсыарда сунтаардар утуйан турбуппут, телеграммыт, ватсаппыт үлэлээбэт буолбут. Онуоха биһиги редакциябытыгар элбэх киһи бу кыһалҕа туһунан эрийэн ыйыталаста уонна туоһуласта. Онуоха биһиги бу Сунтаар нэһилиэгин олохтоохторун күннээҕи олохторугар бу социальнай ситимнэри төһө туһаналларын туоһулаһаары ыйытыкка таҕыстыбыт. Барыаххайыҥ. Сонуннарын редакциятыттан көрө бу хас сыардар эһиги утуйан турбуппут WhatsApp, Telegram үлэлээбэт буолан хаалла. Эһиги ону туох дии санаатыгыт, төһө манныгы долгуйдугут? Уонна WhatsApp-ынан, Telegram-ынан төһө туһанаҕытый? Боросто туһанабын, иннэтэн сарсыардаттан утуйуохпар дылы эрээри уох буолбуттан олус өлдүм. Вот үчүгэй буолар. А? Ото спокойно ону маны хаһа көрө сатаабаккын арадийбакка эрэ үлэлии хамсыыгын. Аха, оттон билигин ото эһиги оччоҕуна туттубакка туттубакка сылдьаҕыт билигин на данный момент. Хуоҕа хайдахына хуоҕата суох. Аха, махтал. Зато хаһыаппар кэлдим ол иһин. Аха, көрү. Баһаалыста биһи ыйытыкпытыгар эппиэттиэххит да. Быһассардар WhatsApp, Telegram буолбут эһибээх төһө манныгы долгуйдуу. Улаханнык буолбатах эмиэ ханна эрэ авария буолбута ол диэн аат. Аха, чэ билигин тутта сылдьаҕыт Ото билигин улаханнык хуох. Улаханнык наадыйбаппын онно. Аха, төһө төһө туттаҕытый бу WhatsApp, Ото наадыйар туохпар кин туттабын. Телеграмнан буолбатах WhatsApp. Аха, чэ. Түһэҕит да? Көрү. Эһиги төһө WhatsApp-ынан, Telegram-ынан туттаҕытый? Каждый день. Аха. Арай бу сарда Telegram-гыт, WhatsApp-кыт үлэлиир да билигин эһиэнэ. Ону туох чаһанаатыгытый төһө хомойдугут? Хомойдугут да? Үлэлээбэт буолбутуттар. Тоҕо хомойдугутуй? Музыкы Скучно баар. Аха, өссө үчүгэйдик интикаҕын? Скучно баар. Аха, махтал. WhatsApp, Telegram үлэлээбэт буолан хаалбыт эрэ хибэҕит төһө долгуйдугут? Ото билбэтим, мин хибээс барбыт туу хайдах туу диэн толкуйдаабытым. Онтон кэлин дьоннортон истибитим ол арааран ааспыттар эбит. Ону через VPN хайаатаххына биирдэ холбоно индиллэр, ону эдэр ыччаттарын тоҕо холбуохпутун эп, ону кырдьаҕастары кыайан холбоммокко олороллор, хибээстэрэ суох олороллор. Ол иһин куһаҕан. От эһиги төһө туттаҕыччытый бу WhatsApp-нан, Telegram-нан Ото би үрүн үрүн хаамай хибээскэ хытар туох приложение уппа. Бу хассардар утуйан турбуккут WhatsApp, Telegram үлэлээбэт буолан хаалла да? Үлэлээбэт аһаа. Аа, төһө хайаатыы туттун? Улаханнык наһаа аймаммаппын, наһаа улаханнык туттубаппын эрээри куһаҕан эбит иһин биир туох эрэ көрөргө-истэргэ дьону билэ дьоҥҥун кытта билсэргэ эҥин иһин биир сибээс баара наада курдук билиҥҥи үйэҕэ. Аһаа, эһиги оттон күннээҕи олоххутугар төһө туһанар этигитий бу WhatsApp, Telegram-ы? Улаханнык туһаммаппын. Ону үлэлиир да туоҕум уоҕанна улаханнык туһаммаппын инньэ көрөбүн. Аһаа, махтал. Аһаа, эһиги хантан кэлэн иһэҕит? Оскуолаттан. Аһаа, WhatsApp, Telegram төһө туттаҕыт? Элбэхтик. Ото аҕыйах ото мин WhatsApp туттааччым үчүгдүк. Аһаа, эн? А телефоным суох. Ути курдук эн? Аһаа, баар. Аһаа, ото баһассар бутуйан турбукут WhatsApp-кыт үлэлиир да? Суох. Аһа, туох дии санаатыгытый? Билбэппин мин хаччым бүппүт ээ. Киирэ иликпин. Аһа, эн? Мен эмиэ. Аһа. Ото билигин WhatsApp, Telegram бүтэн хаалбыт дии. Дьон Телеграм эмиэ бүппүт да. Мгм. Отон ото үһүтэн хааллаҕына эһиги төһө хомойуо этигитий? Билбэппин. Хомуй хомуйбаппыт. Аһа. Эн? Дана. Бу сарсыарда турбуккут WhatsApp-кыт, Telegram-гыт үлэлиир да иһиэнэ. Суох. Аһа, туох дии санаатыгытый? Туох диэххитий суох буолла. Аһа, ото төһө хомойдугут бу WhatsApp, Telegram бүппүтүгэр? Отон үөрэммиччэ куһаҕан, хайдаханы суох. Оттон маннык истибитим улаханнара ыһыантыттан суох диэбит. Аһа, ото бу хонуннары игин хантан билигин оччоҕуна истэр Олох хабыллама дьон. Аһа. Оччо бүгүн ынньанныгыт Ынньанан үчүгэй баҕа.